TRPC chairperson Patal Kanya Jamatia visited four different rubber processing centre on Thursday at Pathaliaghat, Hejamara, Bangsibari and Sutarmura. Acha, oro processing center si tong thangkhe tangwi oro latex na sana? Ya phidi. Ha? Tangwi oro processing center tong twi latex tangwi. O processing center solo soliya. Omo khe machine khe tao soliya. Tangwi soliya. Sudo latex ni rohori. Tani bangwi soliya bon sadi. Latex tongo, oro sa processing center tongo, roller machine tongo, tangwi soliya. Tamni soliya sadi clear khai sa phidi phidi, sabo soliya roya, tamni soliya, tamni rok khaya. Abo smoke house kwrwi bla abo. Smoke house kwrwi. Smoke house kwrwi khe satung bai khemiya. This is old. Bui private o satung bai yes khlai khai tongo. Nero rolling machine tongo. Engka oro nok tamo duty khaiba. The chairperson of TRPC, Patal Kanya Jamatia, while visiting in these four different rubber processing centers, said that all the employees and beneficiaries who are working for only their personal benefit will be taken strict action. Obo Pathalia Ghat ni chini TRPC ni RPC center. Oro jaga naigwi tini visit khai kwbangmano oro chini komi nukjakha. Tani hwnkha hwnkhe number one tabo 11 ta 18 wng tongo. Tak porjonto oroni OC phaiya Santosh Chaudhary. Tak porjonto file maintain khainai phaiya tama Hussein? Aadhaar card koroni? Ha? Mamun Hussein. Mamun Hussein. Oroni o char jon staff tongo. Tei khoroksani bumung tama? Porimol Dotto. Porimol Dotto, Mamun Hussein, Santosh Chaudhary OC, tak porjonto 11 ta 18 bajwi tongkha, tak porjonto office phaiya. Khoroksa phaigo Somporai Debbarma, bo 7 ta ni simi phai hwnwi sal. Tak bono swngwi sikha, miya phoro borok phade phai, borok miya bo phaiya, uskang bo phaiya. Office o khe duty khaiya. Office ni samung naikoljakya. Oro teibo nukha je 2018 o smoke house khanwi thangkha. A smoke house khambaimani pore oro tei mungsano smoke house ni repairing system wngyakho. Phiyaba oroni o chini rolling machine kahama tongo chwng nukha, rolling machine tak jora twi abo choliya, khaijakya. Khade khaijak khaijak 18 ni simi de rolling machine off. Khamkha aboni pore tei roll khaijak oro sheet swnajakya. Okay. Hingke aro rolling machine tongo, othocho sheet swnajakya. Aro barrel asok laikha, barrel ni be oroni go tak kaibisi rejected sok phaikha? Soita rejected oroni go. Obo hai khlaigwi chini TRPC ni kwbangma development production ni saka o belai kheno oroni go hamya result. Hingke chwng tini no sai mano je tala rojak chabi, attendance file. Somprai Debbarma bo attendance khai tong phaigo. Othocho bo sign signature ma rwya. Tani hwnkha khe khoroksani thani o chabi abo tisajak, khatijak, huijak. Chabi tabok chwng oroni o file sere no naimaya. Bo chabi roi thang khe tei phaiya wngkha khe bo tei kebo oro tei sign ma khailiya. Hingke obo tei hai khlaigwi aswk kheno gothokya, naithokya, tei tamo hwnsinai sringkhola kwrwi, niyom niti kwrwi, obo hai khe chini TRPC center chalok choligwi tongmani bagwino chini TRPC ni borok rokni thani o aswk chini tong kosong borok rokni thani o kwbangma hamari rojaknai tongmani, o hamari ni lama kebengjagwi tongo. Hingke chwng tini oro clear nukha je oro khorokbrwi staff tongo, khoroksa guard tongo, guard no phai nuk phaikha, tei khoroksa staff tongo, Somprai Debbarma nukha, phiya Santosh Chaudhary, Mamun Hussein, Porimol Dotto, borok khoroksa phano office o kwrwi. Khnakha, Porimol Dotto ni, Mamun Hussein ni thani o chabi. Phone khai rokha, phone porjonto receive khaiya. Kha khai kha receive, tak porjonto receive khaiya. Obo tei hai khlaigwi joto TRPC center o tamo khe cholai tong, jotono khamkhiyali itsa mote cholai tong. Phiyaba uanama singsa hwnkhe oro hai se. Uanama singsa wngkha khe office to duty phaiya, office kaham khaiya. Phiya 1 tarik wngkha khe borok beton nago. 1 tarik khe beton mano. O beton biyangni phai, beton beneficiary ni. Beneficiary rubber phal phaima bai o rubber ni rang bai se beton nago. Othocho beneficiary beton maya. Chini borok tong kosong latex rok phainai khe beton maya. 1 tarik wngkha khe kormochari rok khe beton nagwi pai. Obo tei hai khe TRPC o aswk beiman cholai tongmano tabok kaham kwrak yapri nanani bagwino o visit. Tini chini consultant belai khe abono naina kwrwng, chwng consultant kaisa, chwng abono jotono verification khairwi tongo. Tei 2018 ni pore o smoke house khambaimani pore tabok jora twi a smoke house tamni khan kha, bai khe khan kha, saboni duty o khan kha, aborok tabok jora twi mungsa phano kaham report record kwrwi, aboni punishment kwrwi, aborokno bo dakti dakti no yapri najaknai. Hambai, nai tongdi jotono TRPC o tamo tamo cholai tong, tei TRPC ni bisingtwi chini borokni rang ri yakli kuchuk kama jagao tamo tamo aroni o samung sitra khaijagwi tong, aborok jotono tabok nukjaknai. Hambai. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.